Ini merupakan karya dari sangkar burung sop, sangkar cungkok Cina untuk murai batu. Motifnya putri Cina. Sangkar ini berukuran dengan diameter 58 nomor 2 yang terbuat dari bahan kayu mentaos atau kayu putih yang mempunyai kelebihan lebih enteng daripada kayu jati, nggak mudah patah, sekatnya lebih halus. Di bagian dalamnya juga ada ukiran. Bagian kaki, bagian dalam ada ukirannya juga. Ini tahap mau proses pewarnaan.